Un kombersashon ku bida. Presentá pa Germaine. Un kombersashon ku bida. Hey, ke tal? Despues di kuater aña i mei mi ta bek huntu ku boso. Den henteramente un otro mbachi. Awor aki nos ta ban Kòmbersá ku bida. Un kòmbersashon ku bida. Un forma nobo pa mi por komuniká ku bosnan, laga bosnan sa kon otronan ku hopi biaha boso ta mira ròndòm di boso ta mira bida, ta sinti biba bida, ta biba nan bida. Anto mi no por bisa ku ta e momento ku nos ta bibando aden aki di e crisis cu a bira un pandemia mundial a pone mi yega n'esaki. Mi tin tempo caba ta cana cu e idea aki cu mi ke hiba combersacionnan mas a profundo cu hende riba bida, nos bida, mi bida, bo bida y ta p'esey awe m'a dicidi di dal e stap y riba e fecha aki mi ta bin bay cuminsa combersa cu Hendenan ku por ta konosí òf otronan ménos konosí den nos komunidat over di bida. I pa ami ta un plaser pa mi promé invitado den e programa Un Kòmbersashon ku Bida ta Glenn Thomas. Lo bo puntra mi dikon Glenn Thomas? Glenn Thomas pa ami. I mi tin ku bisa Angelo kòrdando riba mi mama di 92 aña ta e persona ku hopi biaha ta alegrá bida di esun di mas chikitu te esun di e edat di mas grandi. Hopi biaha e forma ke ta komuniká ku su oyente òf ku su televidente ta pone ku e hende ei na e momento ei e ta sinti ku tin un bida rondó di dje. E tin un motibu pa e biba. E tin algu p'e kere den dje pa e por sigui biba. P'esei awe, Glenn bon bini serka mi den e promé programa Un Kòmbersashon ku Bida. Pa mi ta un plaser. Promé ku tur kos laga mi felisitá bo pa e programa pasobra mi ta kere ta importante semper pa bo tin programanan kaminda nos ta para ketu bai profundo no riba topikonan. Anto hunto ku esei great ku ta mi ta bo prome invitado. Ami semper ta kere mi no ta kere den konsidensia mi ta kere den hechos. Anto tin un motibu ku mi ta aki awes e kabo. Kiko ta por ta universo lo laga nos sa despues, pero ami si ta kere papiando di bida ku tur kos ku pasa den bida tin un motibu. Mi tambe ta kere den esei. Pero mi ke kuminsá na puntra bo esaki. Ora mi menshoná e palabra bida, kiko ta e promé kos ku ta drenta den Glenn Thomas su kabes? Bida pa mi ta un rosea. Ya. Bida ta rosea. Nos bida ta simplemente un rosea. Ya na momento cu e rosea no t'ey mas bo no tin bida. Bo por tin tur cos di mundo, bo por tin un bida luho, bo por tin un bida menos luho, bo por ta pober, bo por ta rico, bo por ta fama, bo por ta desconoci, pero sin e rosea ey bo no tin bida. Lo bo bisa ku esei ta e e rosea ta e parti mas importante di bo bida? Si. Paso despues di esei, kiko ta bin? Despues di esei ta hisa pareu. Ke men sin e rosea ei, no tin bida. Despues di e rosea ku pa mi ta mas importante den bida, ta mi famia. Si no ta pa mi famia, mi n'ta aki. Si no ta pa mi mama den felis memoria, mi tata den felis memoria, n'tin Glen Thomas. Awor ku nan no t'ei mas, si no ta pa mi famia ku a karga mi na momentu ku bida a sòru di ranka parti importante profundo di mi bida bai kuné, si mi no ta tin mi famia ku ta mi bida, lo mi n'ta aki. E e momento ku bo ta pèrdè un ser tan kerí, no? Esei bo por a bisa ta e impakto mas grandi den bo bida? Bo sa, nunka mi no a para ketu, pasobra mi ta bisa semper mi ta kere den Dios, mi ta kere ku Dios ta Dios, omnisiente, omnipotente, mi ta kere ku Dios sa mihó ku tur hende loke el a krea. Destino ta un kos ku mi ta kere ku kada un di nos lo mester biba i na momento ku Dios disidí, manera semper mi ta bisa, nos ta proponé hopi kos, pero ta Dios ta disponé. Nunka, pero nunka en absoluto m'a pensa ku na un edat tòg hóben mi ta pèrdè mi tata. Nunka. Studiando, mi tata muri ku 42 aña, mi ta studiando. Mi mama take over, nunka m'a pensa ku bo sa ku bo ta bo sa ku bida ta bai kaba un dia. Nos tur. Bo sa. Kada un di nos. Juist. Pero echo ku bo no sa ki dia, bo no ta para ketu, bo ta prepará tur kos sí, pasobra ami sí ta kere den prepará meskos ku bo a prepará pa nasementu, meskos ku mi mama ku mi tata i mi famia a prepará pa Glenn por a nase, ami tin ku prepará pa Glenn tin ku muri. I na momento ku Glenn muri, famia no mester ta un, ami mester ta un karga mas pa famia. Dus bo tin ku prepará pa esei. Ta un fasenan di bida. Pero e echo ku bo sa ku un dia bo bida tin ku kaba, kon e ta pone bo biba e bida? Konsiente. Simplemente konsiente ku e ta bai kaba. Ki dia mi no sa. Pero konsiente ku meskos ku di mi tata kaba, mi mama kaba, un amigu di mi su bida kaba, un amiga di mi su bida kaba, famia kaba, kolega kaba, etsetera, ta ken Glenn Thomas ta. Ke men e rosea ei, mi ta bolbe papia di dje, nos ta simplemente un rosea. Pasobra hopi hende no ta para ketu ku bida ta e rosea ei. Ta un rosea. E no ta bo plaka, e no ta bo poder, e no ta bo amistat, e no ta bo trabou, e no ta nada. E ta un rosea. Nos ta djis un rosea. E hende ku bo ta mira sinta aki ta un rosea. Nada mas. Un rosea ku eigenlijk Dios a supla e airu riba nos. Eksakto. Beibel ta splika, i nos tur a pas'é den kadisashi te ku awor, El a krea hende i pa e hende bira un ser bibiente El a supla Su rosea den hende. Einan e spiritu a bira bibiente. El a supla su spiritu, e rosea den hende. Sin e rosea ei, no tin nada. Kiko abo lo duna bida na dje? Duna bida na dje? Kon asina? Bo ta na mo di papia, ami, si mi mester kohe un ehèmpel riba mi, mi ta duna bida na un relashon, na mi relashon ku mi yu. Mi ke pa semper tin un un kontakto ku ta un kontakto será ke mi ta mantenele bibu dor di e e e forma di komuniká, e forma di duna atenshon. Tin hende ta bisa no, ami mi mi por enfoká mi mes riba mi matanan pasobra ku nan mi ta sinti mi ta sinti mi mas A loke mihó. pa loke bo ken referí na dje kiko pa mi Ta importante anto pa ta na bida. Bida, sí. Bo por pone asina tambe. Sí. Te ku tres aña pasá ta ta mi mama. Anto awor? Despues ku manera nos ta papiando awor aki, ta ya tres aña ta bai hasi. Mi mester a kuminsá biba di nobo. Kon e bida di nobo ei ta? Na momento ku m'a sera e kaha ei, por ta hopi hende a mira mi drumi riba e kaha, yora manera nos tur por ta lo hasi. Pero den momento a pasa, den momento un bida nobo a cuminsa. No ora cu el a Pero bo muri, tabata sa, ora cu m'a cera pero e bo ca tabata ei. sa cu un bida nobo a cuminsa e M'a momento sintié den mi ei? paden. Pasobra esun cu mi a biba p'e, m'a caba di cera e ca. E cos ei ta bon biba pa un hende? Claro! Si no, ora p'aki Dios a crea hende? Si mi no por a biba pa mi mama, p'aki el a crea mi? Pakiko el a prokreá mi ku mi tata? Pakiko, paki mi ta na bida? Si mi no por biba pa mi ruman òf si mi no por biba pa, manera bo ta bisa no, un kos importante, pasobra kada hende tin un kos importante. Pa mi ta ta mi mama. Si, tiende ta pone Ya, material no, komo e ni kos. sikiera mi tata, Mi mama. Ya, anto tur hende sa esei. No ta kos ku Glenn a skonde nunka. Pero por ta pa un otro hende manera bo ta bisa ta nan mata nan, nan bestia. Ey, tin hende ta stima bestia no. Mas tantu ku nan ta stima hende. Exacto. Loke mi ta apresiá tambe, pasobra e bestia tambe ta un ser bibiente. Sí. Ta un kreashon di Sho, Dios. korekto. Bo komprende? Pero oke, laga mi keda pa ami. Na e momento un bida nobo a kuminsá. E promé kos ku ta pone bo realisá ku un bida nobo ta kuminsá, pasobra bo tin bai biba sin e bida ku bo a dediká 100% na dje. Anto pa kada hende ta otro. Pa mi ta ta mi mama, 100%. Anto bo sa ku ora bo, ta meskos ku ora bo pèrdè un kos, un kos di balor, Of, por ehempel, por ehempel, nos ta grabando ora aki, tog? Sí. Bo perde e grabacion aki, no? Nos tin haci di nobo, tog? Nos tin haci di nobo. Pero lo no ta manera awor aki. Manera awor aki. Nunca e lo no ta manera e prome bia. Esey ta bida. Esey ta loke m'a sinti. Na momento cu m'a cera e ca ey, mi bida lo no ta mescos mas. Bo bida tin un obhetivo awor aki? Sí. Mi salú, sòru pa mi ta salú, anto kumpli ku mi debernan. Anto mi derechonan, para riba nan, pero si mi no haña mi derechonan, Ora e no ta nos bisa mi bai, nada. ora nos bai, anto nos wak rònt di nos, nos ta biba aki na Kòrsou, anto ora nos wak ròndòm di nos kon hende ta biba ròndòm di nos. Bo ta kere Yui Kòrsou den su totalidat ta konsiente di kiko kiko bida ta nifiká en realmente kiko bida ta enserá? Pasá awor aki bo ta pone mi papia mas general, anto mi ke pidi indulgensia pa esnan ku lo mi trapa tan pia. Pero bosan conoce Glenn Thomas mitá manera mitá. Ta pensé mi invitá bo. Mi ta kere cu tin hende cu ta consciente pakico nan ta na bida. Ta kere firmemente. Pero ki balor nan ta duna na e bida mi no sa. Wak, tin dos kos, Sherwin. Bo sa ku bo ta na bida, pero ki balor bo a duna bo bida? Ta dos kos diferente. Anto, mi ke papia di e balor awor aki. So, si, si un hende ta na bida e sa, pero ki balor bo ta duna bo bida? Kiko ta importante pa bo? Pa bo ta importante, pa bo ta luci, pa bo ta grandi, pa bo ta famoso, pa bo ta. Kiko mi ke bisa ku esaki? Bo bo ta mek riba kosnan pasahero òf bo ta mek riba kosnan eterno? To ki mi ke men ku esei? Awe Glenn por ta ta aki, pasobra mi ta papia di Glenn ta riba, pasobra mi ta kere esun ku ta riba ta Dios. Pero por ta Glenn ta riba un nivel, pero por ta mañan Glenn ta otro kaminda. Sea pa mi mes falta, mi estupides, òf pa motibu ku simplemente bida a skohe ku awor ta basta ku e ròl aki anto bo ta ban un otro ròl. So ami ta kere ku kada un di nos, bo tambe, tin talentonan, tin situashonnan ku ta presentá ku si bo no desaroyá bo talentonan e ta pasa bai. Anto por ta nunka mas lo bai oportunidat pa por usa loke Dios a duna bo den práktika anto pa sirbi otro. Anto einan mi ke bin bèk riba bo pregunta, si bo bida no ta un bida di sirbi, bo no ta sirbi pa ta na bida. Abo ta bai den e profundidat ei awor aki, pero di eksperensia, ora bo wak rondó di bo, hopi hende ta tuma bida hopi ligeramente, ke men nan no ta profundisá nan mes. Bo tin esei ta sosodé, pero bo tin tambe ku en hopi biaha un hende dor di e edukashon ku e ta haña na su kas, e sistema ku nan ta doktrin'el na su kas, e ta bin haña un perspektiva di bida di un otro manera. Sí, mi E ta ta kere. mira bida for di un otro un bril. Juist. Ok, pasobra en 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 realidat ta ku kada hende ta wak bida for di un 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 otro Un otro wowo. wowo, un otro Bo bril, bo ta otro komprendé? sirkunstansia, depende kua Eksaktamente. famia, depende kua amigu, depende kua Bo ta kere amiga. sierto momento nos komunidat a base di edukashon ku nan a haña hopi òf tiki a pone ku nan ta biba un bida asina asina pa nan kuenta òf pasobra ora bo mira bo tin bo tin ku wak un ratu no bo tini shen sesenta mil hende ta biba na Kòrsou ku ami ta kalkulá bo mi no sa kuantu porsentahe ta hóben ku por ta ainda no sa realmente kiko bida ta. Pero e porsentahe di mas grandi sigur un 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 drie vierde deel pa mi bisa ta ta hendenan adulto ku ya kaba sa kiko den ki forma nan ke biba. Pero esun ku ta bini ei Ainda e no tin ye, pero atrobe e ta wòrdu doktriná sierto momento òf e no ta haña ningun guia te p'e haña un doktrinashon, anto e ta biba un bida a lo loko. Anto Day by day. Day by day. A ser bisá den, mi ta sigur ku bo tambe a yega di tende, mihó bo biba bo bida day by day pasobra bo no sa kiko tin mañan. Otro ta bisa bo, No, ami ta plania mi bida. Mi ta mi ta spar, mi ta hasi kiko, mi ta hasi kiko, de mi ta eduká mi yu, esun no, mi ta bira un profeshonal, anto despues mi ta forma un famia. Pero den nos e komunidat ku nos ta biba, bo no ta bo ta haña un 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 sentimentu ku nos no ta para ketu òf nos no ta analisá bida. Bo sa, bo trese diferente aspekto dilanti di kual mi ta mi ta di akuerdo, pero ami tin un problema, bo sa, Sherwin. Mi tin un problema hopi bia of ta paso depende kon ba lanta. Mi ta bolbe bisa atrobe no. Tur kos ta kai lanta na kas. Tur kos ta kai lanta na Bo kas. prome skol ta na bo kas. Ta ei m'a kuminsá kana. Ei m'a gatia kuminsá kana i einan m'a haña mi prome strafnan. Ku prome straf por ta, bo ta haña un klap, ta un straf. Ke mi ke splika ku esaki? Tin hende mi ta komprondé ku nan por ta bibando manera bo ta bisa ora aki pa motibu di sirkunstansianan ku bo a menshoná, ku bèrdat nan ta biba day by day. Pasobra nan no tin un perspektiva, nan no plania, nan no sa ken nan ta. Ki mi ke men ke esei? Mi tin un problema, manera mi a bisa bo ora, ora ku ta bisa tur bia ta falta e mayornan. Ta falta e mayornan. Ami lo bisa ta falta di bo mes. Pasobra mi mayornan no tabata Kua persona pa nan yu tabata pa mi the top. Naturalmente pa kada hende nan mayornan ta top. No Pero ta pa ta tur. pa te nan mi ta bay einan, ta bay einan. Pero si bo ta den un kas ku bo mayornan no ta top, top den sentido dediká, demostrá amor, laga e yu sa ku taki ta su famia, esaki ta bo bida, esaki ta bo kas, bo hogar, manera nos ta bisa. Anto e ora ei tur kos ta relatá bèk na bo mes, sí. Sea ku bo ta ta den mannan di mayornan ku ta ku a kuida bo, eduká bo, òf nò. Paso si no e ora ei nos tin un kontradikshon e ora ei ku esun ku a krea nos. Si mi tin un bai di akuerdo ku si e ta e ta mayor, ta mayor, ta mayor, no. Paso ora mi yega dilanti esun ku a krea mi, mi por bis'é paso mi no a yega serka mi mama òf mi no a yega serka mi tata. E ta bisa kiko abo a hasi. Abo. Kiko ta ta bo desishonnan? Ora bo a topa e sirkunstansia, ki ta ta bo desishon? Manda bo mente, manda bo spiritu, manda bo alma. Pa bo disidí ki bo a hasi kuné. Nos un poben ta falta, sí, mi mama kria mi bon. Sí, anto, ki abo mes tabata ke den bida? Sí, pero por sali M'a bisa manda bo hende ñaña. den bo kaminda, bo sa Ah, ya. kuantu yu ku a nase ku nan mama i tata no tei mas fe chikitu? Tin yunan ku a no a konosé nan mama ni tata paso nan a keda adoptá na mo di papia. Nan bira un kriminal. Nan sinti falta e amor. Paso nan a skohe. Paso tur kos den bida ta un eskoho. Ami a skohe ku mi ta bai hasi tal kos. Dia ku nos realisá e responsabilidat propio, abo a skohe, t'ami a skohe ku mi ta stòp di ta steward, anto awor mi ta bin Kòrsou bin kompañá mi mama pasobra ta esò a keda, anto mi ta bai bira salesman. Tendei? Un kambio di bida masha grandi Awor ki bo mes. ke pa mi bisa bo? Ta mi mama su falta? Pasobra mi mama mester a eduká mi bisa mi keda bula na Europa? No. Mi eskoho. Awor por ta mi ta bienaventurá ku mi ta tin un mama ku ora mi a pèrdè mi tata a bisa mi, Tende, disidí abo ki bo ke. Pasobra hopi bia ta ku loke ku nos papia ku nos yunan ta hasi nan grandi òf ta Òf kibra kibra nan. nan, sí. Abo disidí. Mi ta kòrda ora mi a bin dera tata, anto mi mester bai bèk. Bai sigui studia so. Mi mama so a keda. Un siman prome ku mi bai bek, tur rende a keda den mi kabes, Glenn, bo por studia na una aki mes. Bo por bai laga mama su so. Glenn, kiko? Mi wela, tur hende, famia, mi amigunan. So nan sa e relashon fei chiki ku mi ta tin ku mi mama. Glenn, Kiko, no, bon bo bai laga bon bo, no, bo mama ta bira mal, kon bo ta bira bai, bon bo bira lomba bai laga mama awor aki. Anto mi ta falta un aña i mei pa kaba. Bon bo bira bai laga mama awor aki, Kiko. E kos ta bin, bo sa, bo ta sinti manera awor nan ta pa deseo i kisas asta konseho bon di hende. Bo ta para nun Bo ta T-kruising. para nun krusada, pero ta bo ta para ei. Pero ki mi mama dos dia prome ku mi bula a bisa mi, Nene un kos aki, Glenn, doló pa mira bo bai bek, pero bai kaba bo estudio, paso mama mira di dje kaba. Mi ke pa abo sòru pa bo por kria mama despues, awo ki nos no tin tata mas. Ta ta kla. Ta ta kla. Ta p'esei ora mi bisa mi sa ki m'a pèrdè, mi sa di ki mi ta papia. Pasobra mesun kos mama por a bisa mi, Mihó bo keda mi yu. Pasobra mi son por Pasobra karga e mi bida son aki. por karga e kos aki. Bo a keda. Pero por ta, awe lo mi ta aki. Si bo tin ku gradisí bida awor aki, kiko bo ta gradisí bida? Pa bida. Pa bida. Bo ta gradisí e Ser Supremo pa e Pero ta bida? Ser Supremo na mi bida. Abo ta kere ku dip dip den bo ta eiden ta e ta bo konsenshi, ta bo bida i ta esei ta bo Ser Supremo? Laga mi pone asina aki, nos tur tin un kos ku nos ta yama the latent power of the soul, e poder latento di e alma. Anto hopi bes bo ta bisa, Ey, un kos a bisa mi. No, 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 no kue di kos. Un kos un ta papia. Kue di kos. Pero nos tin bèrgwensa pa bisa, Ey, mi spiritu ta bisando mi ku no hasi e kos aki. Anto ken a supla e spiritu den bo? Esun ku a krea bo ta. Pero hopi bes ta bisa, Oh, ma ten un kos a bisa mi no bai e lugá. Kua kos? Menshoná su nòmber no. Pero nos tin manera bèrgwensa òf nos, no, ku mi bisa un kinan ta kere ku ta pastor m'a bira, pasobra esei tambe ta un problema ku nos tin den bida, prehuisio, prehuisio konsibí, prehuisio sin tin konosementu di nada, ya, lubidando ku bo no mester ta pastor pa sa ken ta Dios, e ta den bo, te te a krea bo. Ami ta bisa tur hende hopi bia, mi ta manera mi ta. Dios a krea mi asina aki. Klaro ku e ke mira mi tur dia mas mihó Bo ta den asep bida. bo ta aseptá e bida manera e ta. Ya, pero mi no por husga Dios pa mi bida. Bo ta aseptá e bida manera e ta. Laga mi pone asina aki, Mi ta aseptá e bida ku Dios a skohe pa mi biba. Ya, pasobra tin kos den bida ku Glenn tin ku drecha. Te ainda. Awe sinta aki, tin kos ku mi tin ku drecha, tòg? Ke mi no por bisa bo, mi ta aseptá e bida manera e ta. No, mi ta aseptá kon Dios ke pa mi biba mi bida. Ku kambio den pa mi por progresá. Mi dal mi kabes sinta riba mi bra. Pero un kos mi sa si, ku ta pa mi bon. Tur kos robes. Pasobra nos tur tin kos den nos bida ku nos por ta regret, ku nos por tin jammer ke kuma hasi kos ei òf oh mi por a pensa mas mihó òf dikon a laga hende in kami den e trampa aki. Nos tur. Pero tur kos ta traha na bon éksito pa esnan ku stima Dios. Tur kos, e ku mali tambe. Bo sa kuantu kos m'a pasa den ku por ta den bista di hende tabata robes, pero ku a hasi Glenn grandi komo hende? Apesar ku mi tata na suela. Pero e ta laga bo bou bida, no ta laga bo na suela. Kiko ta alegrá bo bida? Ki ta alegrá mi bida? Ora mi lanta meinta, mi tende paranan, bientu, mi mira solo, anto mi bisa danki pa un dia mas den mi bida. Esei ta alegrá mi bida. Esei ta alegrá mi dia, anto maske kon e dia bai. So tin bia mi ta lanta asina, anto e dia bira un ko ku na final di dia mi ta bisa pero esei ta bida. Esei ta bida. Bida ta no no ta preskribí. Abo ta analisá bo bida? Bo sa Tur sinta dia. analisá Tur bo dia. bida? Tur dia, tur momento i asta sintá aki na awor ki mi ta analisando mi bida. Pasobra si mi no ta analisando mi bida, mi no por ta papia di mi bida. I sigur no di bida di otro. Pero bai evitá mi pa papia di mi bida, ke mi debe papia di bida di otro, pero ta pa bo komprondé ki mi ke. Anto un hende mester sa ku bèrdat tin pone tambe ku esun ku stima su bida lo pèrd'é. Ta bèrdat. Pero e no ta skibi ku esun ku balorá su bida lo pèrd'é. Ta bo último momentonan di bida. Bo ora sero ta yegando. Hopi bia ta ser bisá ku esun ku ta bai sa ku ta bai e ta bai. Kiko abo lo ta deseá komo Glenn pa ta e e kosnan di bida ku lo pasa e momento ei den bo mente? Nos ñui dos no a muri ainda pa nos sa Kon kon e eksperensia ei lo ta. I kon nos lo bai. Bai, Sí, ta eksakto. bèrdat, sí ta bèrdat. Pero Bo por tin un deseo pa ami ke bai. ami ta. kere firmemente ku ora bo ta bai, bo bida ta pasa den bo mente. Ami tin un kos ku ami ta bisa semper. Ora yega mi momento, mi ke bai ku un konsenshi trankil. Pasobra bo ta Na yega, pas. sí, bo, bo, bo ta tende hopi ku un hende ta muri na hansha. Pasobra, ya, su bida tabata hopi reboltiá, no, ke no por bai na pas. Pero ora ta bo, bo último momentonan, kiko abo lo ta deseá di por por bisa, Esaki lo mi ke pa ta den mi mente, òf esaki ta loke ku mi ke rekapitulá den e momentonan ei. Bo sa m'a lesa un buki ku ta papia di The Bridges of the Life, E Brugnan den Bida. Anto den dje tin pone ku bèrdat manera bo ta bisa nan tambe ta suponé hasi investigashonnan ku un hende na momento ku e ta den su fase final ta un pelikula ta pasa den su mente ets ami no sa mi no sa laga nos suponé ku ta asina un kos lo mi ke deseá bo mester sa Glenn semper tin mas ku un deseo si Un kos lo mi ke deseá ku si ta bèrdat ku e pelíkula ei ta pasa, ku lo tin muchu mas kos ku mi tabata realmente un sirbidó ku mi lo tabata un neglishadó òf ku mi no a duna balor na esnan ku den mi trayektoria di bida riba e mundu aki, Dios a permití pasa riba e kaminda. Ki mi ke men ku esei? Den mi bida mi tin hendenan ku a bin pa un ratu. Otronan ku a bin pa spesífikamente un meta den Glenn Thomas su bida. Otronan ku a bin pa keda. Pero tin tambe ku no a drenta riba e kaya, pero ku ta ku ta manda señal si kua direkshon lo ta korekto. Den e totalidat ei, mi ta deseá ku na momento ku Dios bisa, ok, bon, bo ròl e komedia riba e mundu aki a kaba, ku si ta bèrdat un bia mas ku tin ku pasa un pelíkula bo dilanti. Pasobra un kos si mi ta kere, tur kos ta pasa aki. Ke men bo no ta kere ku tin infierno ke Kon bo kuné? tin, wak, mi no ke bai drenta den religiosidat, Aha. pero si Hesus a derotá Satanas den fierno, ta nifiká pa mi, pa ami, Glenn Thomas, lo mi no ta einan. Ok. Sorry, ta pa nada Hesus a muri pa mi. Sí. Pero ta kada hende mester sa si. Sí, kada hende ta ke Mi no nan ke drenta den kerensia. e tema ei. Aha. Mi ta spera ku ora ku e pelikula ei pasa, ku lo mi a sa di kumpli ku kada un di e kosnan ku a bin den mi kaminda i ku mi por a hasi bon. Si pa nan ta mas tantu p'e balansa ta asina aki, bon i ménos bon. So nos tur, ami tin reketeo pikos ménos bon. Pero mi ta spera ku esnan bon e balansa ta asina aki. Pero manera mi a bisa bo mi tin mas ku un deseo. Ya, mama no t'ei mas, tata no t'ei mas. Pero mi ta spera ku na mi kabes di kama òf kaminda mi ta ei, mi sa, pasobra mi no sa ta kon, lo tin un hende, sí, maske ta un, ku lo ke kambia e situashon ei pa Glenn Thomas. Kambia e situashon kon bo ke men? Ku si e tabata por, si e tabata por, mi sa ke por, pero si e tabata por el a kambia e situashon ei pa Glenn no bai. Esei ke men ku bo no ke bai for di e bida No, aki? no, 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 no. Ora, ora yega un di kuenta bo no ke bai. Mi ta splikando bo Ku a lo ménos tin un hende, un maske ta un, ku Glenn tabata asina importante pa su bida, ku lo ta ta deseá si e tabata tin e poder. Mi sa ku ta un kos, pero un sint, ami. Mi sa ki mi ta papiando aki. Si mi por a kambia e situashon di mi mama lo mas hasié. Te esei mi kier a bai bisa bo. Bo ta papiele dor di e eksperensia ku bo a biba ku bo mama, ku bo por a kambia e momento. Si mi ta tin e poder ei di a kambia e momento ei ku su wowo a sera, lo mi a hasié. Dikon? Pasobra e ta ta bon pa mi. Dus, na mi kaminda mi ta ei, si ta mi ultimo rosea, whatever, si tin maske ta un hende, lo mi bai na pas. E impakto di ora su wowo a sera. No puntra mi kos ei. E bida ei. E ta ta un momento ku mi no por deskribí bo. Pasobra bo sa bo sa ku e bida ei ta e bida ei ta kabando. Si, no di dje so, di mi tambe. Di mi tambe. Mi sa ku tin Dios, mi sa ku Dios tin plannan masha grandi mes pa mi. Mi sa tur e kosnan, pero na e momento ei. Keda tene mi man duro i laga bai mi sa ku bida kaba. Pero no peso. E bida di ami kuné a kaba. Ta p'esei mi a sali bisa bo ku papiando di bida mi bida a kuminsá tres aña pasá. E bida ku mi ta bibando awor aki ta un bida nobo. Ku Dios mes a sòru p'esei. N ta ami a disidí. E bida ku bo tabata tin promé ku e tres aña aki tabata un bida ku tabata yená ku un alegria dor di e bida di bo mama. E bida ku bo tin awor aki ta wòrdu yená ku kua alegria? Di rekord'é manera e ta ta. Paso un hende ta muri ora nos lo bid'é. Ke men, pa mi, m'a kuminsá un bida nobo bèrdat, sin mi mama. Pero, tur dia tin hende ta bisa bo, Ambo, lat lòs, lat lòs, bo ta strob'é i sosegá ku pantomina. Pantomina. Un hende ta muri ora nos lubid'é. Asina simpel. E ta keda na bida den bo mente. E ta keda den mente, e ta keda den bo soño, e ta guia. Ami ta konvensí, konvensí ku mi mama t'ei. Ta mira mi na mir'é. Pasobra na momento ku mi no ta konvensí ku e t'ei, e ora el a muri. I ku si mi ta bai top'é, sigur. Sí, pero e ora bo ta pone mi drenta den un otro hanchi di bida e ora ei ku bo. Ta bida. Pasobra e ora ei nos ta papia ku tin un bida despues di e bida aki. Wak, atrobe mi no ke bai drenta den cosa religioso. E pasobra e no tin di aber ku religion. No, pero hende lo bisa bo si, tin kiko, tin kiko, tin kiko. Wak, mi ta bisando bo ku na momento ku, anto ta konta pa mi so, mi ta kere mas hende ta eksperensi'é. Na momento ku bo pèrdè un hende den bo bida, bo bida ta kambia. Si bo bida no kambia, Anto ora e ta tin un kos robes den abo ku esun ku bo ta bisa ku ta ta importante den bo bida ei no t'ei mas. Pero loke mi ke trata splika bo ta ku si mi ta bai top'é mi ta konvensí. Pero esei mi no sa ku ta den un bida nobo ku ta otro ka mi no sa. Dios sa esei, ami no sa pasobra mi muri ainda. I niun ka muri mi bek bisa mi kon ta ta pobre. No, niun, ami ke sa ku nan ta pasando dje dje bon ei ku ta p'esei nan no a bin bek. Esei ta mi, esei ta loke mi ta pensa. Ora nos a kuminsá e programa ku mi a bisa bo e palabra bida, kiko ta drenta den bo mente ora mi bisa bo bida? Bo a bisa mi rosea. Ok? Ora mi bira puntra bo awor aki, definí pa mi e palabra bida. Kiko ta e definishon ku bo ta duna mi? Bon, e definishon ku lo mi duna bo ta un ser bibiente, pasobra sin un ser bibiente no tin bida. Tantu den mundu, boi laman, etcetera. Manera mi sa ku ora bo bai mas ku ta kiko shen pia ta un kaminda ku no tin bida mas. Pasobra e rayo di sol no ta yega, beni no tin. Ta kòrda un biaha mi a bai ku na Aruba nos a bai den e submarino i bo ta un kaminda ku no tin bida. Pasobra nan ta splika bo ku e rayo di sol no ta yega, ta nifiká te ta nos te ta duna bo, te ta trese bida. E solo ku nos ta reklamá tur dia. Oke. Pues, si mi tin ku definí bida pa bo, un ser bibiente. So si no, no tin bida. Anto awor nos ta ban den e kosmétiko di e bida. Ku mi ta kere ta mas bien te da bo kere referí. Exacto. Mi ta kere bida pa mi definí ta momento manera mi a bisa bo kaba ku bo ta realisá, uno ku bo ta na bida, dos balor na bo bida, anto sirbi. Si bo no ta un hende ku ta gusta sirbi, tantu bal bo biba. Asina ami ta mir'é. No nesesariamente tur hende mester mir'é asina, pero asina ami ta mir'é. Awor, lo bo puntra mi, aunke mi ta gusta hasi tipi kos aki, ta bo mester puntra mi, pero lo bo puntra mi, un hende ku no ta sirbi, ora bo ta bo ta kere ku e no ta biba? Klaro ku e ta biba. E tin otro pensamentu di su bida. E tin otro meta kisas. Pero ami ta bai riba un otro cosa. Ora abo ta papia di sirbi, no? Ami ta sali for di e punto cu ami ta sirbi e Ser Supremo ei riba. Mi ke cumpli cu e reglanan di bida cu Ser Supremo a pone eigenlijk pa cada un di nos cu e a, pasobra ta e a supla e bida den nos. Awor si mi no ta creyente awor. Mi no ta kere den e Ser Supremo ey, pero mi ta biba. Sí. Pero ora bo bida, bo tin otro perspectiva, ta manera mi bisa awor ey no, bo tin otro perspectiva di bida. Pero. Sí, pero e koe ta pone mi para ketu, Glenn. E ta pone mi para ketu pasobra e hende ey ta biba E ta biba bon den e sentido ku mi ta mir'ele bo ta mir'ele kontentu, e tin un famia, e ta prospero, e ta trahadó, tur kos ta kana. Anto ora mi ta kuminsá puntra, su bida, mi bida, ami ke sirbi? E no ta sirbi niun alma, e no ta sirbi. Anto e ora Unda mi balans, mi mi koe tene na dje ta, e no tin nada ke ta tene na dje. Ami si ta keda tene na dje pasobra aki si nos ta bin kai den religion, pasobra nos a wòrdu eduká ku nos ta kreyente. Pero e hende ei no ta kreyente. Ainda mi no a kòmbersá ku ningun hende pa mi sa ku un hende no kreyente kon e lo bai mira bida. Pero ora mi wak ku hende asina mi tin hopi mi mi tin hopi chèns pa mi bisa bo, ai e hende ei ta un hende ku ta biba un bida manera un style di bida mundano, pero eigenlijk no ta bida mundano e ta biba. Pa ami lo konsehá bo esaki, pasobra ami ami niun hende niun hende su bida no por determiná kon ami ta biba mi bida. Ke ben, lo mi ke Pero konsehá abo ta bo. eksperensia di bida a pone ku bo a yega na e punto ei òf bo a bin ku nele for di Ami ta chikitu? kere fe chikitu, pasobra niun mucha den klas òf den beisbòl ku mi ta ta hunga òf tempu mi ta ta studia, niun no por a determiná kon Glenn ta mira su bida. Pero ya, por ta esei ta ami, atrobe mi ke mi ke Sí, bisa esei sí, korekto, no? Mi sí, ke ke ta hopi korekto, kla ku esei, korekto. esei ta ami. Pero ban mi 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 ta sinti como ke bai papia di e hendenan ku por ta no ta ami, no ta pensa manera nos of ami, kon nan ta mira bida, wak ami ta bisa esaki. Manera bo ta trese, tin un tin hende ku ta kreyente, hende no, of esun ku ta sirbi hende, wak. Kada un di nos tin ku duna responsabilidat pa nos bida. Ke men manera mi a bisa bo awor ei, mi no por bisa mi no a yesa ka mi mama si, pasobra mi mama no ta ta hasié, ami no ta hasié, pasobra mi tata no ta ta hasié, òf pasobra e bisiña i bandanan mi ta mir'é bon bon, ate ta bon, e ta bon, pero e no ta bai misa nunka, e no ta kreyente, e no ta papia nada di iglesia. E koe mi no por husg'é, pasobra bo sa tin hende ku no ke pa bo sa ku nan ta kreyente tampoko. Pasobra e relashon ku Dios no ta religi, e relashon ku Dios ta personal. Ami awor aki ta sinta papia di Dios, pasobra ami a lanta den un kas asina. Pero tin hende ku por tantu ta sinti nesesidat di sinta papia ku bo ku e di Dios ku ne, pasobra e ta hasié apart den su kas, anto no ta import'é ku abo ta mir'é si òf nò, anto ta p'esei bo no sa. Por ta bo ta mira e hende asina, pero por ta e ta sirbidó mas tantu mas mihó ku bo mes na Dios. Ta p'esei nos no por husga. Kurason di hende ta Dios so por wak, ami ku bo no por wak. Bo ta krea, bo ta kere den maldishon di bida? Sí. Tin hende ku por maldishoná bida. Tin hende ku por maldishoná asta maldishoná yu fe ora e ta den bariki su mama. Ta p'esei bo ta haña ku yunan kisas ta nase ku sierto defektonan. Pasobra tin maldishonnan ku hopi bia nos no ta para ketu. Nos lenga ta e parti mas chikitu di nos kurpa, pero e ta e kandela, e arma mas peligroso ku hende tin. Nos no por imaginá nos kon nos ta maldishoná bida di hende papiando gewoon sin nos mes sa. Wak, pa kolmo, sin bo sa. Paso, si mi ke maldishoná un hende, anto mi sa ki mi ta hasiendo, mi ta bisa, ok, dal bai. Hasi bo kos, para responsabel p'e. Pero si bo ta hasiendo i papiando kosnan ku bo mesun sa profundidat di e kos ei, anto resi nos ta hopi mas leu efikas. Tin hende ta papia maldishon sin nan sa. Ke men, ami ta kere ku tin hende por maldishoná bida. Tin hende pa motibu di sirkunstansianan por maldishoná asta hende. Tin hende, mayornan, mama ku tata, yu a sali na estado, mi ta maldishoná e yu ei, mi n'ke p'e bin. Bo sa ki bo ta papiando? Bo ta konsiente ki bo ta bisando bo yu di e mucha ku e tin òf e baby, e feto ku e tin den su barika ei? Bo sa ki bo ta bisa kuné? Pero tin bia dor di emoshon, rabia, nan ke p'e ta ke hòmber ei òf nan ke p'e ta ke muhé ei, depende si ta hòmber òf muhé. Pero nos ta papia kos tantu, e kos ta biba. E ta biba. Anto hopi bia nos ta kere ku e kos a bai. No, e ta bai dal un rònchi, anto e ta bin bèk. Ta p'esei nos mester ta konsiente tur dia bayendo bèk ora mi a bisa mi, ora mi lanta meinta kiko, ku mi ta na bida i ku mi ta gradisí Dios pa e dia. Kon e dia lo bai? Esei ta den su man. Un kos sí mi sa. Dios ta regalá bo e dia. Dios ta regalá bo e bida. Na final di e dia, loke bo a hasi ta bo regalo bèk. Ta bo responsabilidat. Ta bo responsabilidat. Ta p'esei mi ta bolbe bisa e asuntu ku enti si un di e mayornan tabata di no bebé ta falta di mama no, falta di e tata, falta di ken, falta, nos ta gusta benta falta. Bida ta un eskoho. Bida ta un eskoho. Ta un eskoho ta tin entre mi mama ku mi tata pa prokreá mi. Un eskoho. Tin yunan ta nase tambe pa motibu di violashon, etsetera. Pero eseinan ta eksepshonal. Pero un yu prokreá den matrimonio òf pafó di matrimonio, whatever, pero ta un eskoho, bosnan dos a disidí di tene relashon seksual, anto pa bosan sa ku e yui lo bin si bosan no a protehá. Pues ta un eskoho. Ke men bida finalmente fe djei ta kuminsá komo un eskoho. Ora e yui nase, loke bai sigui den e yui su bida pa e bira grandi ta su eskoho na momentu ku e bira konsiente. Pasobra tanten ke ta baby, ken ta konsiente, bai, mama ku tata ta guia, etcetera. Pero na momentu ku bo tin konsiensia, na momentu ku bo bin, bo ta komprondé bida, na momentu ku bo sa ken bo ta, na momentu ku bo por disidí ku sea bo ta bira dòkter, bira pilot, bira un baridó di kaya, bira hende ku ta traha na Selikor, bira studiante òf bira dosente, lokutor, etcetera. Ta bo eskoho. I ta p'esei mi tin hopi problema ora mayornan ta trata pa pusha yunan den un direkshon ku nan ke pa e yu bai. Mi tin masha problema ku esei. Laga e yu hasi su propio eskoho pasobra finalmente su bida t'e ta responsabel p'e. Bo bida ta 100% ku un mente positivo? No. Oh, bo a bis'é mas ne masha lié mes. So mi ta humano. Mi ta humano. Mi no ta sinti aki pa gaña bo. Paso hopi di nos ta pretendé ku nos ta biba un bida 100% positivo. Anto e mester ta santu. E mester ta aki bou. E mester ta santu. Nos tur tin nos momentonan ku nos ta pensa kosnan ménos bon. E ta normal Masha pa bida. normal! Masha normal! Masha normal. Meskos ku tin bo ta di sintimentu, alma i spiritu, manera mi a bisa bo awor ei. E poder latento di alma ku mi a bisa bo di dje awor ei, no? Sí. Awe ku mi ta bon ku bo, mi por us'é pa bo prosperá. Pero no ta tur ta Wara, wara, us'é wara, mi kaba. asina. E poder latento ei ku nos tur tin, mi por us'é pa bo prosperá. Mi por us'é pa Germain por eksplorá bida, kiko. Na momentu ku ami ku bo tin un problema òf un kos a bai robes, anto mi no ke tin nada mas di hasi ku Germain. E mesun poder latento ei mi ta us'é pa bai kontra di bo. Ta un kos di bida. Ta p'esei nos mester ta konsiente pa kada bia pidi Dios pordon pa loke nos a hasi i keda sin hasi. Ta pa loko nos ta hopi bia bo ta tene nan ta resa e kuela para bira manera un poesia. No, kada palabra tin su importansia. Pa Ta nos p'esei mi a kontestá bo ku pensamentu i palabra i pa loke nos a hasi i i keda keda sin sin hasi. hasi. Pasobra tin bia ora bo keda sin hasi, bo a faya ku bo propósito di bida. Nos ta yegando ya na final di nos programa, anto mi topi fasiná di mira kon abo ta mirando bida i kon bo ta eksperensiando di biba e bida ku bo ta biba. Anto mi ta puntra mi mes sierto momento, ora bo ta drenta djadumingu den e studio ku bo ta drenta ei, kaminda di miles di hende, pasobra e no ta un buya, e ta un realidat ku e hende, bo tin un un grupo di grandi di hende ku ta sigui bo, ami ke hasta na Hulanda nan no ta drumi, ok, pasobra nan mester ègt follow bo kiko bo ta papia i i kiko ta e mensahenan, paso hopi bia un hende no, hopi bia ta wak un kos pero nan ta wak e sin sin nan konsentrashon kompletamente riba kiko nan ta wak. Anto, por ta ami, dor ku nos ta bin di e mundu di di televishon ku e kosnan ei, nos ta ègt pone atenshon na kiko e hende ta papia, kiko su body language ta, ku tur eseinan. Pero ora abo drenta den e studio ei, bo sa ku e momento ei bo ta bosero di bida pa miles di hende? Bo ta konsiente di esei? Pasobra ora mi drenta studio, bo sa semper cu e ta pasa mi, mi no ta planea nada. Mi por ta mi por dos tres cos bisa awe mi ke bay papia, mi ta mek riba cierto cosnan pero oki mi ta bay toca pero finalmente e cos por cambia completo. Bo sa cuanto bia mi ta sali cas, bisa ha mi bay studio awe. Djadumingo, caro un binti aña e programa e haci. Correcto. Djadumingo sagrado of ora mi, si no tin programa ta paso of. Mi no ta na Kòrsou pa motibu di trabou òf fakansi òf pa luto, bo sa, pero mi ta bai. Bo sa ku kuantu bia sa sa sosodé ku mi bisa, oh, koriendo nan, no no tin gana di keda drumi awe. Djadumingu ta sa, pero na momento ku mi drenta e studio ei, a brand new ball game. Bo ta transformá? No, mi ta kere mesun Glen. No, sí. Pero mi ke ben. E responsabilidat ku bo ta papiando di dje, a sabiendo kuantu hende ta dependé e djadumingu atardi pa bo programa, pa yama bo, kiko, turn off, palabranan di enkurashamentu ku tin bia mi ta trese dilanti, ku hopi bia ta enkurashamentu pa mi mes, tende? Hopi bia ora mi trese kosnan ta pa mi mes tambe na promé lugá, oke? Esei Anto ta e kos pasa ta ku mi kambia. tambe. E ta kambia, bo ta traha bo sinku ora, anto na momento ku e sinku ora e kaba, I'm done. No buska mi pa mi ta bai kas, no yama mi ni manda app pasobra I'm done. I'm done. Pero ku un satisfakshon enorme di un bia mas por a sirbi. Nos tur aki ta sirbi, nos ta sirbi. E programa aki ta sirbiendo awor aki pa engrandesé bida di otronan. Pa i pa engrandesé konosementu Mentu, di juist, hende riba tambe. bida, Exacto. pa nan sa ki importante bida ta. Exactamente. Glenn, Exactamente. danki. Na, danki na bo. Anto, ya, pa e televidentenan mi ta spera ku e loke nan a trese dilanti nan por a saka algu di enseñansa. Esei mi ta para semper p'e, fe tema kuminsá na radio, saka algu ku por edifiká bo bida. Anto no wak Glenn manera un pastor. Glenn no ta pastor, pero un kos si Glenn sa, ku si no ta p'e homber riba, no ta aki. Esei mi sa. Si no ta p'e, mi no tin bida. Anto kòrda, bida ta rosea. Danki. Placer. Televidente, asina ku nos a yega na final di nos promé programa Un Kombersashon ku Bida. Manera boso mes a mira, nos tabatin Glenn Thomas komo nos promé invitado. Bou di e palu, bou di Kenepa, pal'i bo tin kenepa tamarijn. aki, den loke nos ta yama un un nursery, un bibero, ku ta loke nos tin na La Hacienda Olivia, kaminda nos ta pone simia den tera pa planta i duna bida na un mata. Un mata ku por ta un mata di berdura, un mata ku por ta un mata di fruta. Pa di e forma ei nos por kome pa nos por sigui biba. Un ta por nada mi wowo a kai riba e kos aki. E tin un motibu, manera Glenn tambe a bisa, tin hopi kos den bida ku tin un motibu dikon nan ta pasa. I awe tin un motibu dikon nos ta sinta den e bibero aki i ta papia di bida. Mi ke yama danki pa a wak nos. Lo mi apresiá di tende boso komentarionan i mira boso diálogonan riba mi página di Facebook, like e page Un Kòmbersashon ku Bida i laga ami sa kiko abo ta pensa di bida. E idea ta ku e kos aki mester bira un tema di kòmbersashon den bo kas, ku bo famia, ku bo amigunan. Su bida ta importante. Ta un bida nos tin. Te otro siman ku Dios ke. Bai bai. Esaki tabata Un Kombersashon ku Bida, presentá pa Germaine. Sintonisá nos otro siman pa un edishon nobo di Un Kombersashon ku Bida.